Oh, ma'n o'r boys. Freezing. Hello guys, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT a peidiwch poeni achos mae gennau rhywbeth I twymo ni lan yn y fideo yma heddi. Ond ag yn daf, blwyddyn newydd dda. Fi heb gweud hwn eto I chi yn y fideo diwethaf nes I anghofio'n gyfan gwbl. 2024. 2024. Ie, mae fe wedi cyrraedd a dwi ddim just yn meddwl blwyddyn newydd, ond pethau newydd yn dod hefyd. A'r pethau newydd sy'n dod, dwi'n edrych ymlaen at fwyaf yw wrth gwrs yw'r ffilmau sy'n dod allan. Ie, chi'n gwybod beth sy'n digwydd yn y fideo heddi, dewch gyda fi I edrych ar y ffilmiau fwyaf disgwyliedig 2024. Oce. Y ffilm gyntaf dwi'n siarad am yw wir I chi y ffilm dwi'n edrych ymlaen at fwyaf blwyddyn yma. Wir I chi. Achos dwi yn caru'r franchise yma, mae'n dod o DreamWorks, a'r ffilm yma yw'r pedwerydd ffilm yn y franchise dwi'n siarad am yr iconic Kung Fu Panda 4. Wrth gwrs yn sereni Jack Black un hoff pobol fi yn y byd. Os wyt ti wedi gweld unrhyw ffilm Kung Fu Panda, fyddwch chi'n siŵr o gwybod mae hwn yn mynd I fod yn epic. Ac wrth edrych ar y trailer ni'n gallu gweld fod yr hen villains o'r ffilmau diwethaf yn dod nôl Tai-Lung. Ac wrth gwrs mae yna villain newydd o'r enw The Chameleon, sydd yn bwriadu dwyn y Kung Fu skills o'r masters mae I gyd I fynd yn erbyn Poe ac roi challenge go iawn i'r Dragon Warrior. So yna ddim sôn am y Furious 5 yn y trailer, ond mae wedi cael ei cadarnhau bydden nhw yn y ffilm. Woo! Mae'r ffilm yn dod allan ar y 9 ar 20 o Fawrth. Yr ffilm nesaf yw cymeriad clasur sydd wedi bod o gwmpas am flynyddau. Ni wedi cael ffilmau am y cymeriad yma yn y gorffennol, ond nawr mae amser am installment newydd gyda cast newydd sbon hefyd. Dwi'n siarad am y cath fach oren sydd yn bwyta lasagna, Garfield. A tro yma, Chris Pratt sydd yn lleisio'r cymeriad. Yn ôl edrych ar y trailer, ni'n gweld sut mae Garfield yn adoptio John, neu John adoptio Garfield. Pan mae'n ffindo fe tu fewn restaurant Eidaleg ac mae fe'n bwyta popeth sydd yn ei olwg. Jump ymlaen I nawr ac mae Garfield yn dod nôl mewn cysyllt gyda'i tad go iawn. Cath masif sydd yn byw allan yn y strydoedd ac mae'n mynd â Garfield ar antur byth gofiadwy. Mae'r trailer yn edrych yn really funny. Dwi'n caru Chris Pratt a mae Samuel Jackson yn lleisio ei tad hefyd. Mae fe'n siŵr I fod yn ffilm a hanner. A fyddai bendant yn gwylio pan mae'n dod allan ar y pedwerydd ar 20 o Fai. Nawr wrth gwrs mae llwyth o ffilmau yn dod allan blwyddyn yma, ond dim amser gyda fi mynd trwyddyn nhw gyd. Felly cyn ni'n symud ymlaen i'r trydydd pic fi ar un olaf yn anffodus, dyma rai o ffilmau sydd yn heiddi cael shoutout. Pedwerydd ffilm arall o franchise enwog iawn, ond nid DreamWorks tro yma, ond Illumination. Despicable Me 4. Steve Carell wrth gwrs yn chwarae griw. Ni wedi cael 3 ffilm yn barod, ac wrth gwrs ffilmau spin-offs gyda'r Minions hefyd, os chi heb gweld nhw, edrych ar nhw, maen nhw'n ffantastig. Ond ni ddim yn gwybod lot am y ffilm yma eto, ond Despicable Me yw a mae'n siŵr I fod yn hilarious. Fi'n edrych ymlaen I wylio hynny ar y trydydd o Orffennaf. Un arall yw Sonic 3. Nawr, ni ddim yn gwybod dim byd am y ffilm yma. Os chi wedi gweld yr un gyntaf ar un ail, mae fe'n hilarious. Un o'n hoff actorion fi yn y byd yn syleni yn reina Jim Carrey fel Dr. Eggman. Ac wrth i'r ffilm yma mynd ymlaen, maen nhw'n cario ymlaen adio cymeriadau o'r game Sonic. Yn y dechrau ddim ond Sonic a Dr. Eggman. Ni nawr wedi cael Knuckles cael ei lleisio gan Idris Elba ac wrth gwrs Tails hefyd. Yr unig darn o wybodaeth sydd gyda ni am y trydydd ffilm yw'r still yma o traed Shadow. Fe fydd yn cael ei ychwanegu fel y villain gyda Dr. Eggman fi'n cymryd yn erbyn Sonic yn y ffilm yma. Mae hynny'n dod allan diwedd y flwyddyn yn Rhagfyr, felly mi na fwy o gwybodaeth ar y ffordd. Ond yn olaf, y trydydd pic fi o'r flwyddyn 2024 yw Inside Out 2. Os chi wedi gweld Inside Out yr un gyntaf, fyddwch chi'n cytuno, mae hwnna yw'r ffilm, wel un o'r ffilmau gorau Pixar Disney erioed. Mae'n neud I chi chwerthin, mae'n neud I chi crio lot, a mae fi just really yn clyfar iawn sut mae'n dod lan gyda'r syniad yma. Ond trwy yma, mae'r 5 emotion ni wedi dod I nabod o'r ffilm gyntaf: joy, sadness, fear, disgust and anger.
yn cael ei ymuno gyda cwpl o emosiwns arall. Yr unig un i gwybod mor belled yw anxiety, ond mae'r gwybodaeth a'r trailer yn pwyntio fod na fwy o emosiwns fel hyn yn dod trwy. Ond mae'n edrych bod nhw'n mynd lawr y cyfeiriau gyda emosiynau sy'n cael linkio i pobl yn eu harddegau ac iechyd meddwl, sydd yn fy marn ni yn mynd i bod yn really funny a really bwysig. Fi'n siŵr mynd â lot o laughs, lot o dagre yn y ffilm yma a fi methu aros i wylio fe. Ac mae'r ffilm yn dod allan ar y 4 ar 10 o Fehefin. Right, job done, wedi gorffen. A dyna fi, y top 3 ffilm fi di ddewis i chi wylio ac i edrych ymlaen i yn 2024. A cwpl o rai extra ar yr ochr, achos bod fi'n neis. Ond ni wedi gorffen yn anffodus, diolch yn fawr i chi am wylio, gobeithio nath chi joio'r fideo yma, joiwch y ffilmau yna pan maen nhw'n dod allan, a gado bod fi lawr yn sylwadau pa ffilmau chi'n edrych mlaen at fwyaf blwyddyn yma. Na, chi gyd yn y fideo nesaf, boys, ond tan hynny, ta-ra!